Niin. Se vaatteet. Basically, mä tähän keri täällä. Mitte minkil põhjusel, mä lihtsalt randomly touchin. Se ei läpi leisee takaisin. Perfekte, niin joku peabki. Yhätäiseks me siis proovimme sitä. Aga se peab one takaisin yläs sitten menevät automaattisesti keri ylässä takaisin. Yeah. Niin se on. Okei, okay, mä en mälättää haume, kas mä sitä directly hostisin vai uu. Sen koko linkon screen. No nyt on. Pannimme okay, minun olisi kumputti se oli ainut sellä yhä mä aikaa. Mä mäletän Overcookedika me pidimme tekemään teisitti kuin tavalliset. Aga minun mielestä Raymanik oli se. Se lihtsalt vahel töyttäis yhtä moodi ja vahel teist moodi. Se oli minun no mielestä tällä kort. Proovime. Pari sek. No niin. Ramen legendsä. Niin. Mitä? Vaatte. Vaatte, mis se teeb? Mitä se teeb? Ma ei tea. Aga parsekil ei ole heli mul nagu üldse. Ta ei näita seda heli. See must be, mis meil oli probleem. Ehk siis me teeme seda hoopis. Teist. Olda on tegelikult. Ma tahan üldse proovida. Sest praegu nagu see teeb seda asja. Oota, ma... Ma tahan... Sest see üleskirimise asi tundub, et see on in-game ka. Et nagu, võtis ma panen parseki kinni. Kas see praegu ka... Nii kõik tundub normaalne. Oota, kas äkki meil on need driverid väga update'id või? Mis see driveri nimi oli? GeForce Experience teed lähti ja sealt vaatad. Aga... Kõrstaval meil mängi. Praegu ei ole... Sellega isegi probleemi. Mul on nii noorsti on. Igatahes okei, okay, tundub, et Parsec on see, mis on kahtlane. Okei, okay, kas see ikka teeb seda? Ja see ikka teeb seda asja, what do you mean? Mitte midagi, mitte mingi aplikatsiooni taha, et me mängiksime täna lihtsalt. Jää, noh, nii see tundub, jah. Mis asi see on? Mis kontrollerit see detektib? Mul ei ole kontrollerit connected. Ma ei tea, no. Mis asi see on? No, jah, ei ole. Kõik, siin ei ole ühtega asja connected. Aga vaata, hoopis, ma ei tea, kas sa teed seda update'i praegu, aga nagu... Vaata seda, ma läksin parsike settingutes, et no vaatame, mis see gamepadi kohta arvab. See siin detektib mingit kontrollerit, ma ei tea kust, sest ühtegi pole connected. Kas sa vaatad? Jonen. Ja siis ma vaatan, okei, okay, siin on mingi button mapping ja see näitab nende nuppude state'i. Nendel, I guess, ei ole state'i, siis on stickid. Ja nagu näha, right stick up on mingi full value. Aga miks? Mis kontroller see on? Näe, teem seda asja. Ma ei pole õrlema. Nii. Nagu what is this? Nüüd läks nulli tagasi. Ja see läks nulli, sest ma unmappisin selle nuppu. Aga how see üldse eksisteerib? Ja näe, nüüd see töötab fine. Mis asja see see... Miks ükski software ei tööta täna? Aga lõpus. Nii. Aha, copy. Teist. Anname sulle link. Mul kohe downloadid, nii et siis ainult. No nii, ta. No nii, 100%. Preferring package moment. Ja siis... Sa asjaga saab Parsec overlay lähti teha? Ei tea. Ei, sul ei ole mõte, okei, okay, sa saasid mulle linki, aga mul on see sinu ja, kompjuter on see olemas, nii et jah. Aga siis ma pean siit... Ma sind acceptin, kas sa oled saatnud juba request? Ei, ma ei ole saatnud, ta mul ei installi praegu seda. Ahah. Ma ei viitsi sellega tegeleda pärast, nii et ma kohe kohe ära, siis ei ole probleemi. See on tabuuk idee, jah. Täpselt nii. Mida? Mis siin toimub? Hold on.
Nüüd me vaatame seda. Okei, see on ainuke asi, mis on nüüd, aga nagu see ei ole, isegi ei exist, näe. Võid, mida? Nagu see ei... Mis ta ju? Nagu see ei eksisteeri. See ei ole... Ei eksisteeri? See ei ole, nagu see on lihtsalt driver, see ei ole actually... See ei ole kuskil... Plugged in. Et nagu see on lihtsalt registered, et see on device. Ja nagu kui sa vaatad seda, siis... Mida, kuhu see läks? Kuhu see rist läks? Nii siis nagu... Sa näed... Et... First, ma isegi ei näe teist joystickki siin kuskil. Hold on, teeme testi siis, kui ma actually plugin sisse asja. Missugune see siis välja näeb. Before näitele kaks tükk. Seal on asi. Nii. Ja nüüd vaatame, how näeb välja normaalse kontrolleriga see. Näe selline, seal... Okei, nii et need on... Need on parem joystick. No, tule aga sisse. Jaa, meilega. Nii siis me näeme, need on parem joystick. Mis asi on? Okei, need on triggerid, I guess. Mida? Aha, sa pead ka laadima need asjad. Mis asjad? Mul ei ole. Ei. Mul ei ole update'i. Ma nüüd teist korda ka vaadata, äkki see software ka ei tööta, no kes teab. Okei, ei, mul on latest. Mida? Ma just laadisin ka alla. Olta, see on üks mitmest probleemist, millega praegu tegeleda. Nüüd nagu okei. See siin töötab perfectly, aga hästi töötab kõik, nii. Ja see on seal, okei. Nii siis, basically point on see. Kõik normaalne, aga siis meil on see. Mis... Aga see... Siin on ka kõik paigas, nii et ma ei tea millest... Mida räägivad Borsek ja Rayman Legends, aga nendel ei toimu midagi. Tegelikult ma probably tean, miks sul ei töötanud auto. Seda ma võibolla tean. Nimelt? Discord screen share võibolla. Jah. Pani kinni, jah. Jah. Okei. No nii. Kas saite sisse? Okei, aga vaatame, näed, siin on... See on... Kas ma saan... Nagu, nii siin, me näeme. See on normaalne, sellel on kõik korras. Kui me vaatame seda... Ups, laske tagasi. Laske tagasi, okei. Mida? Ei, see... Fine, liigume sellega. Näe, see pole isegi connected selle pärast, et sellel pole optionid, noh. Mis ma nüüd... Okei, see oled sina. Okei, aga nagu point on see, me lähme sii... Oh! Vaata, see ei lähe enam ise üles. Okei, nüüd see on hästi. Unravel 2, seda võis sinuga mängida. Unravel momenti teha. Mida seda mängu on? Ei. Ma ei tea või? See on päris cute mäng. Okei, aga vaata nüüd. Kas. Ma kuulen kõike. Shift tab to begin, no yes. Okei, nii. No nii. Paneme sulle asjad paika. Oi ei, näe, vaata. See on see. See on see. See on see asi, noh. Mida? See on see, see detektib mingit üles... joystickki, aga kust? Kust see seda detektib? See ei ole mõistlik. Ma ei... Okei, noh. Mis me mõtleme? What if... probleeme olnud. Jah, see on kombo on täna, I guess. Okei, what if ma plugin sisse selle? See kontroller, mis see arvab, et on plugin. What if ma actually plugin selle sisse ja runnin seda? Ja nagu, mis see siis arvab? Sest nagu nüüd, kui me vaatame... Seda vaatame.
Ah, okei, okay, üks on sinu, ma saad, et sinu. Okei. Okay. Nii, nüüd see on see. Ja näed, see function, eks ole. Nüüd see on actually plugged in. Väga tubli controller. Mida see näitab teist nuppu nüüd? What do you mean? Oh. Kuidas? Ka. Aga mida? Aga mitte midagi teha. Kuidas? Mida siis on? Nagu, kas... Aga see isegi ei scroll... Ah, võit. Kas see on sellepärast, et see on unbinded? Aha, jah. Nüüd kui me resetime selle, siis see prob... Nüüd on siin ka midagi. Oi, ei. Okei, okay, kõne, vaata, nüüd sa debilised. Amen. Okei, okay, kõne, vaata, siin on... Mis HID controller number 32? Need on loogilised. Aga kust see üks tuleb? Sest nagu, okei, okay, vaata, ma ei tea. Mis me siit näeme? Ja kas paneme selle peale? Ma ei tea. Ma, actually, okei, okay, nagu, aga nagu, mis? Oh, vau, see läks ära! Võtta? Oota. Ma, see on... Oh, see näeb normaalsem välja nüüd. Aata, kus ma pean vist peale võetama. Kas sul ei... kas sul ei toima midagi? Vaata, ma vajatan juhtmärki selle sõna siin. Ma ei tea. Vaatame, kas sul on asjandused. Ja sul on gamepad permission. Võit, kas sul ei olnud mitte? Vaatan, mis asi seltsa oli? Meil oli... Sellel mängul oli veider seltsa detektiv... Right, võit mida? Ma olen nii confused. Palju juhmeid, see kadus suur. Ma... see siis ei on. Ma võtsin esimeset saatu juhtme, aga ta nagu peaks nagu... What if sa reconnected? Siis peaks see siit vist ära katuma. Jah, proovi disconnected. Wait, kas sa tegid just midagi? Ma võtsin nuppe. Siis nagu see kanta aktiveeri... Oot, vaatame seda. Mida? Kuhu see läks? What do you mean? Ah, nii, väga hea. Tee midagi oma controlleriga. Seda peaks siin näha olema. Nüüd clearly... Okei, okay, võtis ma teen sihukest trikki. Nii, siis see on läinud. Okei, okay, nii et see on Merilin 100%. Ma mu karvakapitulid lahti, nii et ma ei kuulnud mitte, sest ütlesin, okei. Tule reconnecti. Kohe oot, aga ma varm tunnen, et ma siis pean ikkagi just mõne vahetama, aga ma ei tea, kuhu ma selle just mõne panin. Miks ei või mitte midagi täna hästi minna? See ongi see, et ma peegli tegin katki, jah? Jah. Näe, aga väga hästi läheb lõbu. Lõbu, jah. Ma lihtsalt kahju, et kogu see Game Passi asi ei jäänud. Et me seda ei capture-inud. Oh, ja see on kurb. Sa tavaliselt paned selle käima, miks sa täna mõtlesid, et ei pane? Ei tea isegi. Kuhu sa just me panid? No, no ma ei... ma ei tea. Ja see tiine ei ole. Ha ha ha.
Tanuta. Mitä se? Eki, äkki raska ohka minä itse. Kyllä pystyt. Olen paljon proovinut. Et. Kun sä näittät, että sä olet vesi pettunut sisäkin. On lootust. Mõtleb, et on nii, aitab küll juba. Aitab küll juba. Palju sa ikka piinad Merilin enam? Mingi moment peaks iga hakkama. Võiks arvata küll seda asja. Okei. Mis on täiesi mõtlinda? Ma nii on juhtmed, aga nad on liiga lühikesed. Mis? See ei ole sõige juhe, aga nagu see on õige otsike värgi särki. Otsime laualt. Teeme oma tuba korda siis nii kaua. Ikki leiame siit kõik midagi. Küsin sees on midagi. Võib. Miks? Ma ei saa aru. Ma ei mõista. Kogu maailm on minu vastu täna. Äkki siin sees? Äkki pole lootus läinud, ma leidsin üles juhtme. Ta oli mu käekotis. Ma ei tea, miks ta seal oli. Nii. Okei. Nii. Ta on hea juhe, nii et ta ei tõiks midagi teha. Nii. Kas sa võib palsegi jõelgesse kinni või? Ei. Kas sa said sisse? Aha, seal oled sina. Nii. Okei. Kas sa blogisid sisse? Kontrolleri? Jep. Noh. Blogidin. Nii. Anna mu meid korraks ota. Nii, okei. Näita. Mida? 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 Mida see... Nagu vaata, ma saan liigutada siin. Jah, ma näen, jah. Mida? Nagu mida siis on? Oh my god, okei, what if me teeme... Nii, okei. Nüüd, sina oled siin, eks ole? Nüüd kui me vaatame... Vaatame seda uuesti. See oled sina. Teed asja, väga lähe. Funktsionaalne. Nii. Vaatame siia. See tööta. Aga... Aga mis ta? Nagu võt? Mis toimub? Näe, vaata, siin on ka näha, sa teed asju, eks ole? Aga lähe, kõik toimib. Aga miks see siin ei toimu? Olsu, tead, mis on väga huvitav? Kui sina ei olnud connected oma kontrolleriga, siis ma sain enda kontrollerit siin pandida, nagu see tegi asju, kui ma vajutasin. Aga, kui sina oled
või tähendab ei, jah, aga kui sina ei ole connected, siis see samamoodi ei tee mitte midagi in game. Nagu... Annas ma plugin sisse, jah. Nii. Nii. Vaata, ma saan pointida neid, kuidas ma tahan. Nagu mis siin actually toimub? Mida see teeb? Okei, oota, mis siis kui me vaatame seda... Oota, mul tuli idee, mul idee tuli. Okei, paneme selle kinni. Teeme... selle lahti. Lähme siia. Ega see ei ole ka loogiline. Okei, aga noh... ilmselgelt täna pole miski loogiline, nii et... noh, jah. Oota, first of all, vaatame Steamist. Me peaksime siit ka saama näha, kas sinu... asi on detected, näh. Siis nagu me läheme siia. Rõune maha. I guess see proovib ka, et see teeb asja. Kas see oled sinu? Ära need adjusti. Me tahame cancel, okei. Mida? Mis heli ma nüüd kuulsin? Okei, anyway. Võid, kas ma saan sulle teha? Ära vii! Kas see tegi midagi? Ma ei tea. Siis vähem midagi teha. Amen. Okei, aga nagu... clearly, see võiks lihtsalt töötada siin sees, jah. Võiks töötada, aga nad ei töötanud. Mul on... pange kinni turvale. Ne võtta minu omad. Võtta enda oma ära, no ma ei tea. Ma võtsin, see ei teinud midagi. No see oli siis, kui see sedasi välja nägi. How about see? Kas sa siin saad? No, oli palju vist lootused. Okei, pole muret. Variant 2 proovime. Paneme kinni paar sekki. Miks see lähti läks? See siit? Kuit. Okei, ja nüüd me teeme hoopis siit kaudu. Sest I think ma saan teha... aha. Okei, vaata, saadame selle sulle, I guess. Proovime seda. Proovime. Ei näe, osa poiss, see midagi uut. Join game. See on midagi väga uut. Wow, huvitav heli. Ei, ta on ma vastu võtma. Meril on siin. Let's go! Sul on... input is temporarily disabled while the host is busy. Okei, how am I enabled seda? Äkki sa pead applikatsiooni minema sisse. Kas sa näed game? Ma näen. Aga siin jätta! Midagi see ei tööta? Mides küsimus? See oli nii nagu üllatus enam. Kui see töötaks, siis see oleks üllatus. See oleks suur üllatus. Nagu mida? Väga hea, et me Kalle peale peale käima panime. Jaa, väga hea. Kahjut me varem ei pannud. Okei, aga nagu... võtis ma teem seda selle tarvis. Vaatame nüüd siia, vajuta keyboardi peal midagi. Mida? Vaata. No, I am sorry, mida? Peadka hakkama keyboardi peal.
Lõpuks jõudis sinu kätte kord ka. Okei, no nii. Ma ei oska mingi teha. Milleks jooksed? Paneme sellega siis äkis. Ei, ma ei tea sellega osta. Ma ei tea, millega ma ostan. No kes noh, ehk ma jooksin sellega siis? Jumpe. Nii keeruline, ma ei tea, mida ma teadan. Ma ei jooksin. Backram. Kes noh? Siin on mingi asi on ees, mingi ma ei näe, hold escape key control, okei nii. Okei nii, et uuesti nüüd, saita, mis ta jõub. Murphy või, paneme selle ja... Paneme vasak. Paneme parem. Siis ütleb siia. Okei. Oh my god, ma ei oska mingi tundub, et on korras kõik. Väga huvitav. Väga huvitav. Oh jei, ma kardan. Oltan, mis minu kontrollid üldse olid? Ma ei tea, ma sellega jooks... Okei, see ja siis... Kas see on Murphy või? Jah, on jah. Võit, kas ma saan teha? Okei. Nii. No, perfekt. Me oleme teeme keyboardi peal või? Mhm. Oltan, ma vaatan, kas ma saan Discord overlay selle mängu peal. Tööle. Vähemalt midagi võiks olla hästi. Okei. Okei, okei. Natuke pead vist harjuma. Okei, no nii, mis meil tegemata on? Siit on midagi tegema. Aga meil on käinud see tegemata ju. Kõned on tehtud. Mis siin toimub praegu? Tehtud on. Jah, aga ei ole mina, kes liigub paremal. Mina? Ta läheb ise paremal. Too bad. Kui sa oled järgmise level, siis okei ole. Oh my god, ma tean, mis toimub. See on huvitav. Meil... Mida? Kas meil on mingid overud läpivad asjad või? Ma ei, me arvan asi on see, et see... Probably ei suuda detektida rohkem kui kindel arv inputte korraga, sest on keyboard input. Võibolla. Nüüd võimalik, et meil randomli on mingi input momentina. EI! Ta kuuda läheb! Ta ise jookseb, vaata, ta ise... Vaata, ma ei saa juhasta! Ta ei jää seis... Jää seis! Oh my god! Kuud! Tule siin! Või, mul on selja valud pärast närmisest. Nagu see pole isegi nali. Oh man! See on nii imeline. Ma võtan omale padja selja alla, kis ma säästan oma selja. Lõpuks ometi, kus mäng nagu kinda töötas. Aga ei, saame uut nalja. Sa sipata või? Ei, ma pean vasakule spämmama, et ta ära ei jooks. Aga hüppa ülesse. Oltan, mul tuli idee tegelt. Ei, tagasi. Okei, no, kas, ega su ei juhtumisi ei hoia mingit nõmpead nuppu all? Ei. No, I guess see hukke on elu meil siis. Kas sa lihtsalt randomli hakkad edasi liikuma või? I guess jah, see on see meie elu siis. Wait, miks see praegu töötab? Oota, ma ei tea, oota, mis nuppuga ma lõin, oota. Ma ei tea ju. Punkt, koma. Ei, ma ei... Ma saan lihtsalt... teha. Sul left shift oli... Ai. Appi, ja siis! Ma ei tea, mis nuhu ma võitab. Vaatame järgi siis, noh. Vaatame järgi, palun. Okei, ma näen, kõik siis peale. Hit või? Aga ma ajutsin koma ja see teinud midagi, aga... No pandi... No vaatame. Proovin uuesti. Vaatame. Ai. Ai, ta teeb seda selle nupuga. See on ainus asi, mida ta teeb. No... Aga nagu mida?
ma ei tea, miks ta seda nõppukentsel teeb. Mis asi sul seda peaks tegema? Jump või? Mida? Nagu, peaks või? Nagu, mis asja see nupp peaks... Ei. Oota, aga ma proovin juba. Mis asi seda sokki peaks tegema? On minu küsimus. See on... Ah, on jah tõesti juppamise nupp. No näed, okei, okay, teeme ennast. Okei, okay. Teeme ennast alt veel. Perfektne kogemus, oh man. Ma nagu esimest korda mängi seda mängu nüüd, noh. Mhm. Ma räägin nagu, noh. Juba oli nii, et olime harjunud ja kõik oli normaalne sellega, aga nüüd põnev. Väga põnev, nagu algusest peale aina, oleks aina mängu. Keeps giving, noh. On jah. Nagu me oleme mingi kolme täiesti unrelated jamaga tegelenud. Oleme tõesti, oot siis on jäga, oh, aga jah. Ei, see on väga huvitav. Mhm. Mingid ogalikud on, ai. Võtta see üle. Okei. Okay. Perfektne harjumine. Praegu ta pole paremale ka kihutanud. Väga hea. Eelmisel attemptil kihutus, aga noh. Praegu on kõik vist hästi. Tundub nii. Nirmus olla. Ma ei tea, ma ei oska mängida seda. Ma tunnen, kuidas ma peaksin paremad ja mängima seda. Aga see vist olegi kõige hullem praegu tarvestad siis seda kõike. Jah, see on perfektne lahendus. Imelised oh, programmid. Perfektne applikatsioon. Rayman Legends, aga tubli The Ubisoft. Oh, oh, veest välja. Sisse Pretty välja, aga. Välja sisse. Välja sisse. Oh! Oh. Nüüd tuli kallale. See oli küll puhas genius. Oh, us. Oh my god, me actually saime kätte need. See on see saba oli, mis mul eriline või? Ma ei teagi. Ma ei taju. Need tipud on nii kiired, mida värki. Oda. Oh my god, ei saa kindi! Wow, us. Oi oi, kaks tükki. Oi oi, hirmus tšele, aah. Ai! Oi oi! Oi! Okei. Aah! Oi oi! Me ühte vist ei saan, aah, vaad pole. Või on küll, aga pole hullu. Naaah, good enough. Need olid usna forgiving, vist need original levelid. Jaa, need olid väga forgiving. Ma ei tea, kus poolt ta läheb. Vaata ka, oi! Ma keskendusin spämmase. Oi! Tule, tule! Natuke napilt läks see. Ah! Oi, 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 oi! Jumalest! Hirmus hakkab! Oh-oh! Oi, ei! Meil ei ole vaja rohkem kui 300 aega. Ei, ei, ma loodan mitte. Hei. Õnneks on seegi. Jah. Ja trip ei jooksnudki paremale lendamine. See oli üllatus. Siin paneb edasi lihtsalt. Ei, ta enne tegi levelis ka, aga see oli see esimene, kui sa oma kontrolli ei leidnud. Ah, okei. Okay. Lasi seda tulistada, aga me ei saanud. Oota siin! All!
Mint. Mida? Ta ei lähe... Ta ei pööranud ümber. Ta läheb... Oi ei. Meil on... probleemid. Oh, meil on väga suured probleemid. Ta läheb üles nüüd aina. Ja nüüd ta läheb... Oh my god. Ma ei tea, kuidas sa kiiresti lähed siin. Kuidas ma kiiresti lähen? Left shift kuidas oli ma... sul, jah? Ei, aga ta ei tee seda. Ma teeb... Ta... Vaata, kuhu ta läheb. Ta ise läheb sinna. Okei, nüüd ta läks. Ta ei jää seisma. No nii, klatsi ära nüüd. Ai, kas me ei saa seisma jääda, no? Oh, ta ei seisma. Hirmus see seisma. No, sinu... Ta ei jookse, ta ei hüppa. Ma ei tea, kus ta läheb, ta läheb. Ei, ta... Oi, jah, ta läheb siia pole. No, ei, kas ma istun siin? Ma ei seisa. Meil on liiga palju nuppeke all sellepärast. Jah. Yeah. Aga nagu... Mule nüüd. Okei, okay, what if... Ma... No... No jah. Ta ei... Ta ei taha mul ujuda kiiresti. ta ei lähe kuskile kuhu. Ta ei uju kiiresti. Mul on nupp all. What if ma lasen lõu... What if ma ise hoian oh. sinu... Oit, kas see tõttab? Ei! Ei, järde! Ei! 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 Ma ei tea. Ma ei tea, mis mulle mis nupp oli. See oli vist see. Oh jumal eest. Ai, nüüd tuled sealt. Oi ei. No, peab. Jää, seisma ometi. Kuhu ta läheb? Ei! Ei! Ma ei jõua. Kuidas? Miks sa tead, miks sa ei tee seda kohati? No, ei... Oh! Okei, jumal ees, mille ma saab seda. Kus läheb? No, väga lõbus. Mis taimi sa püüad sealt? Liplikaid ja... Nurkeldisi. Liplikaid või? Jaa, liplikad... Need taimed, noh. Ah, nüüd ta läheb sinna. Okei. Las ta läheb siis. Väga huvitav. Ta läheb teise nurka vahepeal nagu... Oh! Ah, no, tagasi peitu. Oi. Imeline tulemus. On. Vaata, kuhu ma nüüd... ma sain... No, nüüd ta läheb sinna. Nüüd ta läheb... Või siis mitte. Ta tuleb! Ai! Väga hea. Ma ei saa kiirelt ujuda, ta lihtsalt ei lase. No, ütleme nii, et veab sul. Saad ujuda kus... Tule mind. Tere. Tere. What? How see eelmises levelis oli... Mida? Oh, ta tuli... No. Võib-olla. Lootus on olemas. Võtta vist see nüüd. Ai, ma tulen tagasi. Jumalist. No vaata, väga lõpus. Siin surma ei saa, noh. Noh, kõige koha peal üritsid minna. Väga hea, vähemalt on.
aga nagu tundub ega natuke raske võitida neid kui on oota läks ise siis läks küll jah ma imestasin sellele ta ei pööra väga hea oota siis ma pean lihtsalt need lahti tegema ja sa saad need oota jah kellel vaja suha tervist oota tule aita tule aita sa ma ei saanud oota no nii tea ära võrdsus ka see kurviga sein oli actually kasulik noh jah väga huvitav kogemus selle mängi või kas töötas või? Mis asi? Kas töötab või? Ei, ma mõtlesin kas meil on see üks tüüp puudu või ei oh nüüd ta oli kui üldse põnev areng sündmustes oh nüüd võit mida? Kas ta töötab või? Ei! Mida? Kas sa ei liikunud ju kuhugi? Kui ma hoian appi oota ma tahan teada kas seal oli midagi see on okei võitav üldse ei liigu siis või? No kui ma hoian all hüppamise nuppu, siis ta... Ma saan... Ma pean... Niimoodi saab, I guess. Imeline! Perfektne. Okei. Ma kartsin sulle korraks. Pole tarvis. Nagu näha. Olukord kontrolli all. Fine. Näe, imeline. Milline kuus? Jää seisma, jää seis! Tusia, ei, tusia, ei! No jah. Sinna ma läksin. Imeline kokemus. Okei, ma pean võidu tegema sinuga need kohe. Või on see elustada. Ei! Oh jah, see on vastu. Muuta suunda! Ei, ei! Kus sa lähed? Kuidas sa saad just nagu klaviatuuriga juhtida seda värki? See on nagu täielik õudus ju. No mina arvisin ära, et ise ka arvi. Okei, meil on kaks tükki puudu, ehk siis üks on vaja veel leida. Aga clearly meil on muid probleeme ka siin. Tõsi. Vähemalt sa oled elus. Mulle meeldib, kuidas seda random jookseb ja kohati mitte. Mul actually tuli üks mõte. No nii, ma kuule. Mis võibolla oleks parem kui see, mis praegu on. Hold on, ma pean proovima seda. Nagu praegu see on üsna unplayable, sest basically... Meil oli see, et kui olid sinu kontroller ja minu oma plugged in, siis sain mina enda oma pindida in game. Samha, mis ei olnud enne üldse võimalik. Aga nüüd oli, aga ainult siis. Aga mängi sina siis sellega. Jah, see, ma mõtlingi, et nagu, kas ma saan teha seda, et ma plugin siis see kaks kontrollerit, pindin ühe ära ja siis sina saad teha keyboardi. Olgu. Nagu, see on... Väga huvitav, mida kõike peab tegema, et saaks Ubisofti mängid. Jah. Ma olen vist ühed ainsad, kes viitsivad see läbi selle asja teha, et... Nagu no või, et kõik... I mean, see oli... Nagu see on sedasi broken, et see siin ei töötaks nagu lokali ka. Okei, nii, kaks asja, eks ole. Nii, siis me valime selle. Preferred device on see, okei. Aga jah. Nüüd me lähme in-game. Options. Oh, God.
Wait, oota, cancel. Okei, okay, lähme siia. Nii. Oota, lähme takaisin in game. Oh, oota. Vaata, ma olen see. Player 2, nüüd. Nii, wait. Oota, ja see on... mida? Mis toimub? Ah. Ma ei saa liikuda. Ah, tõepoolest, see on probably selle pärast. Ei, aga me ei saa ju seda! Oh jah, siis sa paneb kõik selle peale. Oot, aga okei. Okay. What if me nüüd lõpetame selle ära? Nüüd on see läinud. Okei! Okay. Oota, nii, ja vaata, ma paneme sellega siis. Oota. Sest kui see teine pole connected, ma ei saa... See ei tööta ju. Aga kas esimene ei ole õigete kontrolleritega või? Ei. Sest kui ei ole teine kontroller connected, see ei lase midagi siia pointid. Oota, okei, okay, mul on idee number 4 või mis iga see nüüd on. Okei, okay, ma võtan kolmanda kontrolleri. Nii, so me võtame vaja seda. Ma ei saa sinu siit mängus kuidagi välja. Niimoodi, okei, okay, ma leidsin viisi, kuidas okay, lahkud ekraanilt. Nüüd ma võtan selle. Okei, nii. Ja võtame selle ära. Ja paneme selle siia. Ja võtame... Nii, plugime selle sisse. Ma ei tea, kas need on tegelikult üldse, probably mitte. Need me teeme seda ja siis seda. Ja siis connectib see. Oh, aga jah, nüüd see on connected. Vaatame, mis siin toimub. Mida? Okei. Okay. Ah, nüüd me oleme selles moodis. What do you mean? Mida? Nüüd see töötab täiesti teistmoodi. Mis sa tegi? Nüüd see pointib jälle kontrollerit keyboardi graafidele. Vaata. Nii? I don't think see parantab meie situatsioon. Unless... Ei, aga see ei ole ju võimalik. Unless ma panen hullul nüüd, jah. Oota, ei nagu... Ei, mitte selles mõttes, sest et... Miks see on? Okei. Okay. Hold on, I guess me sest nagu meil on praegu see probleem, et see nagu actually ei lase teha asju. Wait, kas sul on numpad keyboardi peal? Jaa, mul on kõik okay, olemas. Okay, mul on okay. Epic Light keyboard. Ma ei mõista inimesi, kellel... Oh, mis pointid siin nüüd sõiged? Mikul ei ole. Okei, okay, kes paneme... Jah? Virutama... Seda võibolla peab mõtlema, millega me seda teeme, oota. Undo see for cancel. Siia, paneme I guess selle. I guess see ei detecti neid. No, sure. Mida? Ei! Miks see ainult, see ei detecti kõiki nuppisi? Oh my god. See on actually impressive, nagu mida see teeb. Kuidas see mäng sellest suudab? Ja how on see... Okay, wait, what if me nagu... What if ma swapin need ära? Wait, jah. Yeah. Sest siis peaks see teine olema number 2. Vist. Äkki ma saan seda pointida nüüd? Ei saa. Et ma pean seda... Okei, okay, väga põnev. Ja siis me paneme selle siia. Selle siia. Mida? Kvaliteet on nüüd imeilus. Jep. Ja okay. Ma saan valida kas kiire, balanced või imeilus. Mille kvaliteet? Streami kvaliteet. Ah, võt, sa tegid. Ah, see Steamis vallaseb, peab teha, kui sa ei skipi võtud, jah. Kas ma saan seda... Oh, vähem... Tab? Okei.
Okei, okay, kas me saame mingi nupu peale seda, aga mis nupu pole veel pandud see? Okei, okay. I guess see sobib ja need lihtsalt ei tööta. Unless. No jah. Yeah. Okei, okay, nii et ma saveime need ruttu ära enne kui midagi läheb metsa. Ja nüüd pandime sulle need, mis minul on tavaliselt. Okei, okay, nii, 5, 2, 1. Kas sul on namlak peal või mitte? Proovi ühtepidi ja teispidi vaata kumb töötab. Oota nii, Z, CX, Backspace on... Mida? Murphy on see, mis on... Minul on see, mis on vasakul pool Z-i. Z-i ja Shift-i vahel. Ah, okei, okay, see asi, okei. Okay. Mida? Hause on juba... oota, need võib ära võtta, okei, okay, need võib overrateida, okei, okay, okei, okay. Jääb. Jääb, okei, okay, sobib. Ja mulli ei ole tarvis kasutada, nii. Okei. Okay. Nii. Oi, see ei ole. Kohas peab kõik ümber arjuma, okei. Okay, löömid, palun. See ei ole kõige ohutum koht, kus seda testida. Okei, okay, tusi, et... Ma siis ei on! Ei, miks see uss igale poole tuleb? Oh my god, lähme. Kas sa saad liikuda? Okei, see on jooksmisnup. Virutamine, hüppamine. Mm-hmm. Ja mitte ka muud mul ei olegi vist vaja. Liikuda võiksid ka... Osata. No liikumine loogiline. Okei, okay, okei. Okay. Oota ka, oota, hüppa space'iga, okei. Okay. Ai! Kas sa... Stop! Kuule, mister. No mis? Vau, kas see tundub, actually nad liiguvad nüüd? Oh man, ma pean ka ümber arjuma kõik reverse, no? Mis sa hüppada? Kuule, mister, meil on jamasid küllalt ilma, et sa juurde tekitad praegu. Paga! Kuule nüüd! No jah, läbid. Näe, perfektselt töötab, väga hea. Ma pean mingit claw grippi soitma seda, oi ei. Vaata kui jäge. Mille üles see, oh mida? Oh man. Läbid. Mis nuppe sa kasutad mõid üldse? Mida? Mis nuppe sa kasutad üldse? I don't think see on helpful, sest meil on erinevad layoutid kontrolleri... Ai! Kus on minek? Kas siin secret või? Ei, aga huvitav on ikka! Mida? Tuu siia! Mis seal on? Ai! Nagu lööda seda orantsi roosat mõljat, anna mulle võimalus, näed, vaata, sa oled nagu... Jah, võt näed. Aha. Easy life hack nende vastu. Oi. See juhtus minu kailmine, näed, perfect swap, no. On jah. Ei! Ei! Help! See on lihtsalt uskumatu, kui palju jamaamist. Aga vähemalt see nii öelda töötab. No. Sa said surma, mille sa seda tegid? Siis on koostöö, no? Jaa.
oi . Ah, Tamer võib ka neid . Okalik . Mul ei ole nuppe enam . Vaat, mis mõttes sul ei ole nuppe ? Ma ei... vale tuputan . Seda ma usun . Ma juba suutsin harjuda ära teistpidi . Nagu... Man, see on... Ma arvan see, et me... See... Need... Selle mänguga sedasi peame tegema, annab väga hea adaptimise võime nagu. Seda kindlasti. Nagu ükskõik mis... Kellel ikka vaja mingid asju vaja teha. Kellel ikka vaja tõepoolest. Sa ajad te kolki seal üleval. Au! Kus ma olen? Ah, seal. Secret, secret, ära unusta secret. Ei taha surma saada veel. Ah, aga nüüd? Ei. Ma likvideerisin häda, nii et olukorra. Oi appi. Jõrmus, oi ei. Läh! Ma ei mõista, mis nad alati vastupidi on lihtsalt. Kes nad eeltavad, et tüübid ei taha... Ooooo! Et tüübid ei taha uuesti sisse minna. Sest ma ei tea, tüübid... Ah, ma võtsin nooli, oi! Ma olin nii tegatudes. No jah. Aitäh. Mõlun. Väga lahe. Väga keeruline. Aamen. Help me out, family! Tadada. 300 on koos, ma ei tea, kas meil... Tuleb veel nüüd asju. Ma ei tea, levelit on väga palju järeldav, nii et ma ei tea. Oi, ma olen upud. Ai! Ma ei tea, kas neil on kõigil olnud 300 või... Kas need tulevad siit välja? Okei. Need küll põnud väärt seda. Mõistad minu strugglimist vee alvarid. Oja, palju paremini. Eks ta ole harjumisasi? Mis asi see siin on? Miks sealt tuleb? Lampi, lõbu pärast. Mhm.
hold on. Ma tahan rebind ida oma nuppu ära. Nii siis me tahame, et see oleks hoopis see, I guess. Ja siis need vahetavad kohad ära. Ja see tõttab vist paremini. Okei. Ei! Peab üles minema. No keegi mängib Celesti. What? Kus? Marti. Mis on ta nimi? On jah. No, ei saanud. Said prank. Oi, ära mine vastu! Jälle mingi lampi skämm on siin põrandal. Jep, kõik on 300. Ei ole ka. Päriselt või? See oli see üks kord, kui ma läksin natukene varem ära. See üks kord, no jah. Noh. Geniaalne. Eepilne. No, ehkä pole midagi teha. Nüüd 600 tarvis. Võt tagasi. No ei tule enne, mis sa sisted, ah? Ei tule, mis sa sisted. Ma ei tea. No täpselt. Seda ma arvasin. Näe, kui ma oleks kasvõi need sealt üleval. Ha, ei sa kätte! Ai, plää, sa oid kätte. Ma olen uppud jälle. Noh. Mis sa nüüd tegid? Miks sa ei võta asju? Meil on tarvis asju. Come on, selle me saame isi uuesti teha. Ühike teekond. Noh. Nüüd on chill moment. Kaks ei puutu, see on siuke. Ua! Mulle meeldib, kuidas ta on nagu kumipart. Kes? Ei! Ei! Ma tahtsin siit pääs. Oh! Neid saab ka! Oota! Oh, saab jah. No nii, mine! Yes! Nice! Speedrun. Juba level tehtud, basically. Jah! Ma olen päris seda ja me ei hakka see jamamine võttis nii palju emotsionaalset energiat. Jah, 90% jamamine ja üks level. 1% mängimine. Järgmine kord on probably uus jama, peab uued lahendused otsima. Himestaks. Abi! Oh! Nõelad... Epic hammer! Ei! See oli küll epic elu päästja praegult. Ei! Ei! Vaat, mis saab elu puhust... Ärme maha unusta! Kas sa mängid ka keyboardiga, nii? Ei.
Sellepärast ma pean ümber ärima, sest nüüd ma olen kontrolleriga. Peab sulle! See on huvitav, kuidas on ümber pööranud see olukord. Tule siia! Mina olen võlki. Tule tagasi, okei. See on huvitav, nagu lihtsalt swapped olukord. On tõesti. Väga lõbus. Haha. Kas meil on väiksed või? Kas meil meil aga väiksed või? Mine! Ei! Mida nad toksivad siin? Vaja! Nii ühtes. Sinu surm oli ootamatu. Ole naus. Kas sa oled... Ei oodanud, kes sa ka surma saad. Ma ei näe. Ma ülmasin, et ma ei näe sind ka. Kus sa oled? Puiu! Puiu! Okei, tuleb alustada nende asjad kokkumist. Mingi randomli lihtsalt lähevad siia sisse, noh. Väga normaalne. Mhm. Oh! Ta tuli välja! Mingi randomli tulevad välja. Väga normaalne. Annan. No seda ma vist ei... Oh, väga nice! See oligi see üks, mis meil enne puudu jäi. Jah, me oleme üsna palju kogunud, mis me eelmine kord ei kogunud. Need kõik on see üks, mis meil eelmine kord puudu jäi. Happy! Hirmsaks läks. Ma usun. Nad muud kui torgivad. Mida ta keerutab? Ei! Suur patakas varandust. Ma leidsin sprintimisnupu. On tegi sinu järgi tuleb lihtsalt, noh. Ai. Ta hüppa tale otsa. Ei ole tarvis, et jälle jääb puutu miski. Ei ole, jah. Sa oled osavam, sellest ma lasen sulle ära võtta nad. Eks ma proovin. Mida? Ah, ma tunnin ära, okei. Kõlki sealt. Siia. Sa oled selle ka, näed. Mida? Ja katki läksid. Okei, see on üsna... Ja see on lõpp. Jah, meil on koos. Joink. Saime läbi. Okei. Väga hea. Relax moment.
Mitä? huvittavat planit sun. What? Kuhu läks? See on huvitav. See actually ei lase sul liigutada kui sa post bufferid? Mida? Ah. See on huvitav. Jah, legit see ei lase nagu actually teha midagi. Jah, sa pead nagu mitte spämmama, sest ta kes see teeb. Vaat, see on huvitav. See ei lase bufferid võrki. Veider. Kahtlane mäng siuke. Kas ma pean valmis olema lihtsalt või? Ei! Ei! No, ta on vähe.